Nongu kümtsü ala khanikemu pu Alhou no kime pu ni aghile kuchou shi ani kini pu. Mo süla humo pu adoku shashive pu ishi no hucheni cho. Atsala no ghughu ghauve pu no wo. Ke ishi no ifu khusheni ngo, thos ngo, khesali ngo ishi nipdi hucheni wo. Mtsü tsala ilo ghi va kehu. Atsala no ghughu pu mo süle. Atsala ghumo kela no lama sa ishi pu no ishi no hucheni no shi wo. Ipu ala ghi lono aiko aghile shipu ani wo. Ino akila pighi akeu wo. Asübo lo hido aghi va ni sove pu chipa akila sücheni no shi wo. Kisha alo kepu shi shipu ani wo. Alto no cho wo. Humo ke dolo no ishi akha aghile kuchou shi ishi khalakhi noqo ishi pu aye no shi wo. Wo, aghile kuchou wo. Khalakhi ishi pu aye no shi wo. Humo pu adoku shashive kete akha no ye ishi alo kepu shi ishi aye no cho. Alo sükhi kuchou wo. Pu ishi pu ipa agho kile ilo pu azü pepu lono igho nani no cho. Aki kha agho kitava no cho, azü no ishi alo kepu shi ishi qo ani no shi wo. Mtsü shiva kete ithe te agho kile azü kikhe shiva no cho. Ipa hami ishi ucha wo. O azü no ishi alo kepu shi ishi qo aye no shi wo. Akulu lo ngo ake qo tino ngo agho kihi toi kulo itsüni shi ani mo voi. O azü kivi no aghile kuchou wo. Ike ti azü peu ni ti ishi azü mgha no cho. Ipa shani. Hu aki kha agho kitava ni pive. Nongu kümtsü ala ni mo ve. Ile no azü peu ni shi ani pive. Ishi. Nyo ta jumla. Ike ilo ve. Ai, sa. Ishi azü peu ni shi ani no shi wo. Aghile kuchou wo. Mithe de azübo hi toi kulo voi. Acho aghi cheni ke de azübo hi toi kulo acho lu cheni no shi wo. Mtsü ghulo kilo ye wo. Azü no tsüghü kü ke de acho hi toi kulo ishi aghi cheni no shi wo. Ike de ishi azü peu ni ye azü mgha no cho. Aghile kuchou wo. Ike de ishi azü peu ni shi ani cho. Va ali ha hi ithulu akuna angu ni hevno alu vo. Mo sili na wo, agha püshe vani wo. Khetsü tina ishi atughume kholu khava no shi vo. Wo. Ani visheliu khetsü thi wo. Alo kepu shi aketi. Nne humo ke dolo no atughume ishi kholu khava no shi vo. Ipu khalakti hipaqo agree keti ishi hami asatsü ita aye no shi vo. Wo. Aghi kivi no alo kuchou shi ani wo. Mo sü no wo. Alo kuchou shi ani no shepi wo. Wo alo kuchou wo. Ha, nongu ghi hango. Nongu ghi mo sü la ishi no hucheni na wo. Ipu nongu ghi hanga. O, zo. Kumtavi akhamla lana sogo ishi pa ya ka. Eno angu ni hevna lu kihu ithi khave ni. Ani vishal na washik dada kya ikhuri shi sevan shi ba agle shi thaya na shi wo. Eno humo ke dana na te, khetsü the atughume ye te, uchuhu khasa kilo vana cho. Ai, zabu motor ri khal khavan shi na khani nung pia ku voi. Sunflower hiya. Ai thok mo ka, amnu ka. Ula ye pa ye pui ba pum phe na bo. Ike sha cha ghi khani. Alo. Ya la ke mo sna le jo shan na. Oi. Aghi na lo kepu shiani na shepi wo hi hau hu akchopu panongu ke wo. Aghi lekcho wo. Ike ningu hipau kugho lo ilo pu. Nilu ta nana cho, yu mo sili ta nana cho. Tina lo, yu mo sili ta nana cho. Wa. Ipu ina khaghi nyo aki khas tsa tsa keu wo. Ishi qo ikuva no shi wo. Aghi lekcho wo. Te amulhu no kala. Wa, aki khina alo kepu shiani na shepi wo. Wa, aghi lekcho. Khalakina abo shilo pu di. Heba ya, babu heto kana na sive ba ngela vo. Ishi, amulhu no ishi fuche khiva za na shi wo. Iya lulungu kuma ntha. Amlo thimok jo na vo. We, kumthabi khamlu we, khamlu we. Alo kujo we. Che, humo kela na hamesha apti pega ya na shi wo. We, alo skhik jo na shepi we. We. Alo kepu shi shi pule khan na shi we. Ina humo ke dolo na khamlu na yeshe hamesha apti pega ya na cho. We. We. Ipu yu mo sili we. Ike na yu mo sili shan cho. Ike tak to na. Mla chekela na penye. Idai dia. Ghoi. Kitami lo ya ka hapa. Ai, za ghoi idai lo na dia. Na na ga nge mo na cho. Oi, akhamlu kiva lok tuma ka sha bo. No, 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 photo khazin no. Kishavale. Ike na, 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 ke no khonje. Ai, za, akhamlu kivi wa, ja, ami ga ke mum the wa. Alak jo wa. Ike di shali hato wa na cho. Ishali hato wa na shiwa. Kula na ithula. Zaki sheghi bu. Ani ithulu jomona. Kana diba la ithulu. Ta kula na ithulu nange. Ibu ding na la ithulu lava. Eka apkhu kishke. Ai, so. Iwa shanna na bana phone lana tim laki ku shaku ithulu bu tibana. Tim bike la choku ghi ikhache be bana che. Yana ishi pa jun khan. Le is good na na. Chaha shone shiva cho. Chaha shone shiva cho. Oi. Aghlek cho oi. Ike dish bu chaha shone shiva ni. Chaha shaya cho. Asha lo ilo vene ti chaha shaya cho bo. Chaha lo isho khive kemtsa ti ishi ti. Khehos na keghen shipa asha lo ilo ni shani. Ipu dhania tiwa. Ishi lupesa, ishi akuhola khivan shiwa August khilana süngu we. Ike di ishi chaha shaya na cho. Asha lo ilo ghava cho, gela akuna ye shi uchuhu vana shiwoi. Wa, imi himi apti lu thuwa wa. Ipa akuna ishi aghlek cho shi shipthen na shiwoi. Wa. Akuno ishi aghile kuchou shi ishi pitheni na chowe. Aghile kuchou we. Ike tini ayezü ve bani shani cho. Bu ishi alo kepu shi ishi mla chana shiwe. Aptina askümtsü itsani we. Alo kepu shi ishi mla chana cho. Alo shi kimthi kuchou ishi atsa laghi aghile kuchou shani we. We. Aumchana we. Alo kepu shi ishi bani na shiwe. Aghile kuchou we. Bu ishi mla chana cho. We. Kumthopi axamuna tidai tisha alo kepu shi ishi bani na cho. Ipu sunflower heghi ishi pui pecha ishi na shiwe. Ahengu niqo yo lockdown piqi vesile. Ipu yu sunflower lakhi ishi pa ye ishi na shiwe. We. Aghile kuchou we. Axamlu sü, moghü sü, ayezü kütau sü shipa aho kuchou shi shani na shiwe. Itheti khalakti boqo ghi bo ikhava keti. Khalakti boqo na moghü sü na hani na cho. We, atsa la kivi jeshe tsa lekjo shani we. We. Itheshke na ghi. Shemuk do avelau na. We, ipu hina kuthi bo we. Kuthi ghi ishi aghile kuchou shi ishi qaya na shiwe. Pendi noqo ghi puni shiwe na cho. Ipu hina tomato we. Tomato ghi aghile shi pithea ya. Pendi na we. Ishi pui pecha na shiwe. Ipu hina kopi we. We. Kopi ishi ghani we. Ipu hina khaghini we. Aghani nung pia ku we, akhana chene pia ku we. Ishi pa ya na shiwe. Kiti lakma kini hoghi kela ya ti. Shina na cho. Yu sunflower u paqo ghi ishi pa ni we. Ipu hina pulakhi we. Pulakhi ghi ishi pa ya na shiwe. Pu paqo na akhaku bongo khoighi bonoqo we. Ike akhaku ghi khoighi ghi puni shiwe na cho. We. Asütsü na kivi na we. Jeshe tsa lekjo shani we. Aghile kuchou we. Dania paqo ye ti aptilu thuva keti. Kutomo no aptilu ni we. We tomato na ishi aghile kuchou shi ishi pitheni na shiwe. Keti yu moghü sü lihu ikhova keti. Ita kutomo no nongu peni. Akhaku nongu ishi pa ya na shiwe. Ike ti taina kutomo no ti mla sü ikhoghi kena nongu peni. We. Hipaqo ye qeu lo ishi mla cheni we. We, akuno we, alo kepu shi ishi pithea kani na cho. U lo ghi ishi pithea kani na shiwe. We. Alo kepu shi ishi pithi tsani na shiwe. Ipu hina ahengu ni we. Itheti agha gholo shiva keti. Aghile shi nongu peni shani ti. Ipaqo na naha khava na shiwe. Ipu we. Aptina asüla na ishi alo kepu shi ishi itsani na shiwe. We. Khalakti paqo ti grill keti. Akuno paqo kümtsü ti kema alo ngo thi qecheni na cho. We. Aptina we. Alo kepu shani na shiwe. Ipa ako voi. Ako jeshe lak jo shani voi. We. Alo kuchou va ako ipa ye mtsamli, ipa aghile kuchou keti. Ina ako kümzapsüve pa ne pipe ako ti. We, ako na ishi pithi khani na shiwe. Hami ishi ti aya ishi na shiwe, ina humo ke dala na we. Bu khetsü thina ti, Hamesha hevecha yena cho. Apti na iba kha kümtsü khani. Ishi khilana, ikhuli shi khilana video shi ishi na namthawa na cho. Oi. Khetsü tina ishi alo kepu shi ishi pthiani na shiwe. Ena khaghani nongu pia ku tiwo. Khetsü tina ti hami aheta ahevecha ya hamna ishi ahe shi khotha ni ishi na shiwe. Oi baqo ye ti humo ka doku shi shive ke ti ishi ahevecha va ishi na shiwe. Oi, za akshi je shalak jo sha kela ya. Abo pumla pu ishi lai kava tsa na shiwo. Amlak thik ma shakha na wo. Oh, akko na shi pipi kile che ngo. Ibu hiba ko nana pa wo. Ahengu ni ro shi pa ya shi wo. Ibu sunflower hilau ye shi pa ya na shi wo. Wo ishi pa ya na cho. Nel kulish ni shi wa na cho. Ike ti shi ete. Hiba ko kakha kakha hu su hu su shi lhoni shani wo. Iti ye ti ashim le amo va bu ti akula hipaqo mzamgha ipu lhokuna aghilek choi ke ti hipaqo hu su hu su ishi lhoni shani na shiwe. Ipu dania apti luthuve aghi puno we heghi lukhamphi we. Kemu akula lhove kepu luchekela na luketi. Ike ti shi ti hipaqo ishi lhoni shani na cho. We. Aghilek cho we. Akko na alo kepu shi ishi pthi aghi na shiwe. Ike ta kuto na ye zükta ghi na ipi ke kuto na peni ke ni shal phil shi pha ya na cho ke hina na aghile shi beba hina akula ishi lhoni na shiwe. Au khüsü. Alu sü khetsü thisü shiwe, aghilek cho shi ishi lhoni we. Ipu pekhin kela na we. Hu sü, hu sü ishi süne shani we, ishi mla ve pani we. Ipu hipa na we. Apti chutney shine shani ishi we. Keti ni shani phul shikha ya na cho. Apti ishi pusu va na shiwe. Ana chine shiva cho. We, akule ishi lhove ba ana chine shiva na cho. Ipu hina ushiwe. Hina akila na lhove sü Hina isheli na ampho kila pusa ke apti we. Ge na apti chutney ale shishiva na we. Napa ngo hu sü hu sü pa abjil la sü ki we. Keti shipa ana chine shiva keni. Ana chine shiva cho, we ishi ala kepu shi ishi kesive ba ana chine shiva na cho we. Aghilek cho we. Ike ti shipa ana chine shiva na cho. Ishi ti akula hipaqo lana ishi lhove ba ana chine shiva na cho. Pana bidiu kesive tsüpu ikhuna ye kesümphi we. Shikaghi pallo hani keti, pasala ghi hilana likhulu shive tsü keti. Ike ti shipa ana chine shiva na cho. We, aghala libe kive aghilek cho na shepi we. Ike ti shipa ana chine shiva keni. Nigha ana chine shiva keni. Ike ti alo libe una aghilek cho na shepi we. Ike ti shive ba ana chine shiva na cho. We, akona na min chine shani we. Ike ti shana cha ya na shiwe. Lecture ti ina pu gam chine. Ite dolo ye ti ashi sümam ti, ipaqo khulo na aghile shana chuve nge ti. Nongo ina pu gam ana chuchou. Ike ti ni ana chu na na cho. Shimozü na ye ti video shi chaghi ve ike ti pa khu gza pesü. Aki kso gza iphi va na cho. Ite ti aucho ngo plum ngo ishi chune ye pesü ilo ghi tsani we. Bu ishi dolo ti plum akimeu ahe shi chani ke ti nguni aghilek cho shani ke we. Ike ti ishi chune ye pe ilo ghi na cho we. Bu ishi alo kepu shi ishi mla sü khoja na shi we. Keu la peu na ishi mla sü ishi khoja na shi we. Ipu ishi mla sü khone sheni shiwe. Moghüsü no qa ala kepu shiu shipüthi ani no shepiu. Wa, aghile kuchou wa. Ike ti ishi mla si khone shani na chou. Neno kuthu ipa chuve pa ghi wa. Ike ti ishi chune shani chou. Ana chuve puno hilau no mla si shi phichani shiu. Aghile kuchou wa. Moghüsü nang no wa. Ala kepu shi shipüthi ani no shepiu. Wa. Ishi mla si shi phichani chou. Wa. Imi himi na ngo abo agha pekcho shani wa. Akila po kepu daghi khova puno ita hipaqo no ishi ala kepu shi shipüthi ani no shepiu. Aghile kuchou wa. Wa. Wa, moghüsü kipthi wa, aghile kuchou wa. Ishi ala kepu shi shipüthi ani na chou. Ipu iqeu lono ti. Mla si khocha ke ti u la bau no u. Khalakti bo nana ha khava. Ike ti hipa do va pe ngo, ike ti hipa do mla ve bo nana cho. Tama sa she tho nong pe ve ni wo. Aghile kuchou wo. Anga kho no shipüthi ani no shiu. Keshe bo nye shiva keni. Ayezi ishi ala kepu shi ishi lulo no shiu. Aghile kuchou. Ipu hina dhania piti we. Keti ipa ye ti. Ishi we pa alakhi va na na cho, pa August khila na sina ni ta we. August khila na sa pa ita aghile kuchou shi nang ke. Keti ayezi hipaqo ishi lo no shiu. Aghile kuchou we. We, akona aghile kuchou shipüthi aghi no shipiu, hingno agholo loqo ghi akhani kemti. Tipaqo ye kiti ti akughuno aphi keke khiva we. Ipu ningu no athi küthü no anami chuve shipuno we. Ike ti ayezi hipaqo ishi lupso nye shiva na cho. Pu hina napa we. Napa no aghile kuchou shani we. Ike ti ayezi hipaqo ishi khabo nye shiva keni. Ishi pu khabo nye shiva na cho. We, aghile kuchou we. Ike ti ishi pu nye shiva ni. Mla khive bo cha cho. Ishi oja na cho. Aghokila yena ishi qhenyemti, ithi ye ti alo yezü juva keketi. Ishi le mana cho. Ike ta kini lono kusho lungene.